Belum dibenerin celananya, benerin dulu. Kakak beli jaket aja ya, pakai jaket dulu. Assalamualaikum guys, di sini lagi ada Aminah nih guys yang lagi sakit, batuk, pilek, muntah-muntah juga. Duh, kasihan sekali ya Aminah, kelihatan lemes dan pucat. Jadi kadang-kadang yang tadinya di Jakarta pada baik-baik, sampai sini ada yang batuk, ada yang pilek. Plus tadi pas nyetir guys, aduh di sini guys, drivernya ampun, sampai mual guys. Jutek juga Pak. Jutek banget, kita diomel-omelin. Bukan diomel-omelin sih, maksudnya anaknya batuk aja diomelin. Padahal mobilnya gini, mau muntah. Dan ternyata dalam perjalanan Aminah diomelin guys sama supir taksinya karena Aminah batuk-batuk.